Rata. Jatuh, jatuh, rush, rush, rush. Mau pancing ka? Ini dia nih tuh. Mau pancing? Ayo pancing. Ini di ini. Ada orang kah? Ada, Bang. Oh, ada nih. Marked a location. Iya, di kiri. Oh, di depan sini ada lagi. Enemies ahead. Kalau mau nge-push bilang ya, Bang, ya, biar bareng. Watch out! Barangkali masih ada senjata dulu ya. Iya, cari dulu, santai dulu, santai. Dapat senjata, vest mantap, kita gas. Ah, mantap jiwa. Pakai, pakai. Pakai aja, Bang. Woi, mantap jiwa. Sebelah itu cuma. Orang loh. Iya, aku N. Masa aku cuma dapat shotgun asu? Aduh, hit parah, nggak jatuh dia. Di belakang sekali dia. Watch out! Oh, ada dua orang. Iya. Jatuh lagi satu. Satu di atas. Di atas sini, atas sini. Sabar, Bang, sabar. Atas. Ada, ada. Di Beryl nih, Beryl nih, Beryl, Beryl. Mantap, Bang. Astaga, Bang. Peluru UMP mana, Bang? UMP? Ya ampun, Bang, sabar. Aku juga UMP soalnya. Ini, Bang, bagi aja, bagi 57 tuh, Bang. Ada orang Tencent kabur lagi dia. Dia kabur ke sana. Tadi dia di rumah tadi yang. Bot ini kah? Kamu cari kah? Iya, bot. Waduh, dia ngejar aku loh. Ada gudang dia, Jok. Iya. Oh, ada mobil ke ini, ke, oh, ke sini ada paket bagi, ada bagi ke sini dia. Ada musuh kah? Ada, ada, ada. Ada bagi. Nah, ke gudang dia, ke gudang. Nope. Kena hit kepala. Cepat, cepat, cepat. Dua mobil, Bang, dua mobil, Bang. Nice. Yang di belakang ini ada nih. Kata, Kak. Yang di belakang mall mati semua, Kak. Iya, belakang, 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 belakang. Ih, jatuh, bah. Belakang tuh, belakang. Watch out. Open fire. Kalau ada smoke, smoke. Rata. Mati, mampus lu. Rata habis, habis. Waduh. Kamu grip, kamu itu supaya lebih. Watch out. Hah? Oh ya. Ayo, ayo, ayo. Ada mobil. Ini, Bang, ini, Bang, Bang. Oh, di bawah. War mereka, Bang. Ini. Oh, iya, nih. Ini. Mau tabrak. Ambil bagi ya. Oh, mereka war itu. Di bagian atas ada. Tabrak yuk, tabrak yuk. Ayo, ayo. Tuh, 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 tuh. Ada. Aim di atas rumah, atas rumah. Aimnya di atas rumah. Han. Bang, kita ambil bagi, Bang. Udah, bagi kita. Bang, sini, Bang. Ya, aku coverin dari sini, Bang. Ada yang lompat. Oh, mereka Ada yang di atas, ada yang di atas. Bakar lu. Ada yang di atas ya. Masih ada satu, masih ada satu. Ada satu, satu, satu di atas sekali. Masih ada satu. Atas habis, atas rata. Mantap. Zona ya, zona ya. Nah, tuh. Zona sini. Yuk, jalan yuk. Wah, ada, yuk. Aku udah bagi, Bang, duluan, Bang. Mau looting sebentar kah, Bang? Boleh sih, ambil peluru hijaunya, Bang. Iya, iya. Ambil aja di atas. Ambil dulu, Bang, peluru hijau, Bang. Oke, Bang. Iya, masih ada waktu soalnya. Kita cari musuh aja. Tergantung musuhnya di mana, kita sandar. Oh, di atas bukit, atas bukit. Di atas ada mobil, Bang. Iya, iya. Iya, iya. Di atas bukit. Ada orangnya, ada. Ada orangnya. Ada, ada, ada. Jatuh, jatuh, rush, rush, rush. Rush, Bang, rush. Yo, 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 yo. Gas, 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 gas. Ayo, lanjut, Bang. Ke sini aja. Tempat kau enak. Rata, rata. Rata kah? Rata. Rata, rata. Bang, kita pancing kah? Ini ada mobil baru. Marked a location. Mau pancing kah? Kita pancing yuk. Boleh. Ayo, pancing yuk. Oh, ada di bawah, di bawah, di bawah, Bang. Di sini, di sini. Watch out. Sini, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Ayo, ayo, jalan, jalan. Tadi di jalan dia. Ah, ini, ini, nih, nih. Mobil nih. Watch out. Eh? Mau pancing kah? Ini dia nih tuh. Mau pancing? Ayo pancing. Ini di ini, ini, ini. Ayo pancing, Cok.